Hello Konyak, moilan te happy Aoleang Monyu ngaolan jane tamnang. Hüyange sa-a tüopa nyoijing me üjing viewers lan phei Konyak Aoleang Monyu puipa jan me mu teman-e iti sema angpu hüyange teman-e yilone pone yahpu tüopa Aoleang Monyu haolak jingne she yong ngohnang. Sa-a tüo üjing background me Zangkham Union she nyane ngenang. Zangkham Union sa yejepa jinghei jing wise me hüyange area wise me yong meiye puhem haolak ne iman teme ngohnang. Tüokhei üjing viewers lan numan-e skip ne yemengpa yong meiye leilak jingne she yoppe topu ngao jane tamnang. Hüyange üjing channel me aoyin aoshinne üla ne menge laipulan ngoh kema numan-e like, share, subscribe ne menglak jingne she yoppe topu ngao yelakpe taowe jane tamnang. Hüyange sa-a tüopa nyoijing me teman-e guest house me ngepu kih-e tenyihpu Tizit Town Students Union Konyak Aoleang taitam she yong mei ngenang. Numan üshei skip ne yemengpa leilak jingne yoppe topu ngao jane tamnang. Itu tu alag tu. Itu. Hey, hey. Zangkham Union ase na. Itu men ekdom mami na. Tizit Town Zangkham Union ase de. Tizit Town Zangkham Student Union. Tizit Town Zangkham Student Union. Olop sai kena maribi dei, morom pra. Public khan olop side ho jabi, piche ho jabi. Wow. What a shot. Bishi bhal thakise dei.